Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws los yog kuv cov phooj ywg uas nej tau hu xov tooj tuaj rau kuv los yog hais tias nej kuj sau ntaub ntawv tuaj rau kuv kom kuv muab dab neeg coj los hais rau nej mloog ua kev lom zem. Tiam sis hnub no tsis muaj leej twg sau ib zaj dab neeg tuaj rau kuv hais li. Kuv zoo siab heev kuv thiaj li muab ib zaj dab neeg nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Viaj Nam, kuv thiaj li muab hais rau nej mloog ua kev lom zem nyob rau hmo no. Kuv zaj dab neeg muaj lub npe hais tias dab neeg tshuaj yaj yeeb no na. Mas yog hais tias leej twg tau mloog lawm thov pab xub rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj lub dag lub zog hais dab neeg rau nej mloog ua kev lom zem. Ntawm no kuv yuav tsis tso leej twg daim duab los yog hais tias leej twg ib qho dab tsi li na. Kuv tsuas xwm me ntsis ub no thiab los yog hais tias phom me ntsis ub no rau xwb na. Mas txuas ntxiv ntawm no mus nej npaj mloog dab neeg tau. Xws li lub teb chaws Nyab Laj, tiam sis lawv cov no kuv tsis xav hais npe li vim hais tias lawv mus yuav tag sim neej tso 2016 los yog 2017 xwb, mas kuv tsis xav hais lawv cov npe li na, mas ntshe kuv muab lawv cov npe. Ces muaj ib tug lub npe hu ua tias Tsab Xeem Moob Seem. Ces thaum ntawd lub txiv ntxwv siab hais tias luam los yog hais tias tshuaj yaj yeeb, ces nws thiaj li, Tsab Xeem Moob Seem thiaj li tau mus xav tau ib cov phooj ywg los yog hais tias nrog tau ib cov phooj ywg ua ke, ces lawv cov ntawd mas lawv tib cov uas txawj txawj teg taw li xwb na, tsis txawj teg taw mas ib tsis tsaug lawv. Ces lawv mus tiv ntawm lub teb chaws los, kuv tsis nkag siab tias lawv hais tias tshuaj yaj yeeb no lub teb chaws twg los tso, hauv peb teb chaws Nyab Laj coj mus mus rau sab Suav teb thiab. Ces lawv muaj coj tau cov tshuaj ntawd los mus rau sab Suav teb, los lub teb chaws Nyab Laj. Ces lawv los ces lawv thiaj muab cov tshuaj muab tas. Ces lawv cov phooj ywg ntawd na, lawv muaj ib tug yuav tus txawm siab no. Ces thaum ntawd ces tus ntawd lawv tab tom mus yeeb tas los, cov Suav ntawd lawv kuj ntxeev siab thiab no. Ces xyov yog lawv ntiav lawv cov neeg tuaj tua nws los yog li cas, ces lawv thiaj li los no, los txog ntawm kev ces cia li muaj ib co tib neeg cia li ntaus ces cia li muab lawv tua no na. Ces muab lawv tua ces xuas los riam tes tua lauj, ces muab riam tua. Nws yog ib tug txawj txawj teg taw Hmoob heev li thiab na, ces nws kuj thaiv tau tej riam tej na, tiam sis mas tsis nkag siab tias yog vim li cas lawv thiaj li muaj phom thiab, los yog lawv cov ib txwm ua luam yeeb ntawd lawv yeej muaj phom, ces lawv cia li xuas phom lauj, xuas los phom tua ces nws thiaj li mag xyov pes tsawg phom kuv kuj tsis paub thiab, kuv kuj hnov cov laus hais thiab xwb ces nws thiaj li tau tag sim neej tam sim ntawd. Ces nws hais tsis tau lo lus rau leej twg li lauj. Ces tam sim ntawd lawv cov tub ceev xwm nyob rau nram nroog thiaj li paub los yog tias yog leej twg hu xov tooj rau lawv, ces lawv thiaj paub ces lawv thiaj li tuaj mus, lawv thiaj li tuaj tshuaj. Lawv tuaj tshuaj ces lawv tuaj tshuaj tau ib ob qho yaj yeeb thiab mas, los yog tshuaj yaj yeeb na. Tiam sis kuv nyob teb chaws Nyab Laj xwb kuv kuj hais tau lus Hmoob tsis tshua meej thiab na, vim tias kuv yog Hmoob, tsis yog tseem tseem nej cov Hmoob uas nyob rau Los Tsuas thiab na. Txawm tias kuv hais tsis zoo los thov nej zam lub txim thiab na. Ces lawv thiaj li tshuaj tau ib qho tshuaj yaj yeeb lus. Ces thaum ntawd ces nyob rau sab Suav teb ntawd na, ces muaj ib cov Hmoob tau coj mus de tshuaj no na. Cov tshuaj no mas lawv hu tias xem tshuaj los yog hais tias tshuaj dab tsi tej zaum nej tej lub teb chaws nej kuj tau haus thiab. Ces lawv mus de cov ntawd ces muaj ob niam txiv lus ces mus de cov tshuaj ntawd na. Ces de cov tshuaj ntawd ces lawv pov cov yaj yeeb ntawd na, ces lawv tso cov neeg tuaj tshuaj thiab na. Ces lawv tuaj nrhiav lauj, tuaj nrhiav ces nrhiav tsis tau cov tshuaj li. Ces ob niam txiv ntawd thiaj li pom cov tshuaj ntawd ces ob niam txiv thiaj li mus hais rau tub ceev xwm, tub ceev xwm thiaj li tuaj nqa cov tshuaj mus lawm. Ces lawv thiaj li mus saib ntawm tus neeg tuag, ces tus neeg tuag mas lawv hais tias raug ob phom no na, los yog peb phom tej kuv kuj tsis nkag siab no thiab. Ces lawv cia li coj tus no los ua dab ua qhua. Ces lawv thiaj li coj tus no mus sam sab tas los yog tus phooj ywg los yog tus lawv hu hais tias Tsab xeem Moob Seev no, lawv thiaj li coj mus ua dab ua qhua tas. Ces thaum ntawd los ces tub ceev xwm thiaj li ceev ceev ces pheej nteg nteg cov neeg uas ua luam tshuaj yaj yeeb no na, ces lawv thiaj li nteg lawm ces lawv thiaj li tuaj nteg tau ob tug uas tua tus uas Tsab xeem Moob Seev no, ces thiaj li coj ob tug ntawd mus kaw lawm ces ib tug ces dim rov qab los na. Ces nws rov qab los ces thaum uas lub tsiab peb caug uas 2018 ces nws dim rov qab los ntag na, ces lawv thiaj li xaiv ib tug tub ceev xwm uas keej tshaj plaws rau tus thib ib nyob rau teb chaws Nyab Laj. Lawv thiaj li xaiv tus tub ceev xwm txawj tshaj plaws los tuaj soj ntsuam lawv. Ces tuaj soj ntsuam lawv nyob rau ntawm uas sab uas yuav mus rau Suav teb thiab ciam teb Nyab Laj uas ntawm ciam teb kiag. Ces thaum ntawd ces kuj yog lub tsiab peb caug uas 2018 uas yog xyoo tas los xwb ntag na, ces lawv thiaj li noj lub tsiab peb caug ntawd ces Hmoob kuj coob thiab, tiam sis mas kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas tus uas ntawd thiaj li tuaj ncaj lub sij hawm ntawd thiab. Ces nws thiaj li tuaj ces nws tuaj hais tias ntshe nws tuaj nquam hauv toj thiab no los mas. Ces nws tuaj ces tus tub ceev xwm ntawd pom nws lauj, ces nws thiaj li yoj yoj tes rau tus tub ceev xwm ces tub ceev xwm thiaj li nrog nws, tub ceev xwm thiaj li nrov rig los txog ntawm nws ces tub ceev xwm thiaj li, ces xyov nws hais li cas rau tub ceev xwm thiab ces nkawd thiaj li, ntawd mas tib neeg coob coob na, tab tom yog lub tsiab peb caug na, mas tib neeg coob coob heev li, lawv kuj nyob lom zem xov npo ces nws thiaj li caw tus tub ceev xwm ntawd nkawd mus tua, nkawd mus sib ntaus los yog li cas rau sab nram ntej uas nram ncauj khw no tag na. Ces mus txog nrad ces tus tub ceev xwm dhia los mus pav nws ces pav hlo nws tuaj rau hauv ces nws thiaj ntxeev hlo ib sab ces tub ceev xwm tuaj kiag hauv qab lawm ces nws thiaj li qhib tau ib lub hoob pob na. Ces nws qhib lub hoob pob ntawd, thaum ntawd xyov nws xav li cas thiab ces nws thiaj li txiav txim siab tias ntshe tuag ces cia ob leeg tuag ke. Nws yeej muaj lub tswv yim uas yuav tua tus tub ceev xwm ntawd ntag ces nws thiaj li qhib hlo tau lub uas hoob pob ntawd ces pov hlo rau ntawd ces tawg nrov poog no ces ob tug tub ceev xwm, tus tub ceev xwm thiab tus tib neeg ntawd ces ob tug ces tuag ob tug uas yam txaus ntshai tshaj plaws, vim hais tias nyuv tej hlauv tas ua ntshav liab pes vog xwb. Ces lawv thiaj li hu tag nrho cov tub ceev xwm uas nyob rau sab nram uas nroog loj tuaj tshuaj ces hu tag nrho cov tub ceev xwm ntawd tuaj txog ces ob tug tuag thiab tsis pom qab li. Ces yog tias tuag ib tug mas rooj paub kuj yuav cas hais thiab, tiam sis tuag ob tug lawm ces tsis pom qab ua cas lawm ces cia nyiag, coj nyiag tus neeg coj mus pam xwb ces thaum ntawd ces lawv ua ceev ceev heev ces lawv thiaj li tsis pub uas cov Hmoob los yog cov Suav tej na, tsis pub cov Hmoob rov qab mus rau nraum sab Suav, tsis pub sab Suav rov qab tuaj rau nraum teb chaws Nyab Laj lawm. Ces lawv txwv ceev ceev hnub ntawd ces hnub ntawd kiag na kuv kuj tsis mus pom thiab. Hnub ntawd kuj hnub vas thib hluas ntau kuv yeej tsis nco qab thiab, tiam sis mas thaum ntawd no kuv kuj hnov lawv hais thiab. Ces thiaj li txwv cov neeg ntawd tsis pub mus ces lawv thiaj li nyiag txiav txim siab nyiag los nyiag tsev tas ces cov tub ceev xwm ntawd thiaj li soj ntsuam tas ces thiaj li nyiag coj nyiag tus neeg coj los ua dab ua qhua los yog coj los kev cai ces hnub ntawd ib hnub ces kuv kuj tsis paub li thiab na. Tiam sis kuv kuj hnov lawv cov uas lawv tias lawv tau mus rau tim sab tim uas ciam yuav mus tso Suav teb thiab rov los tso saum nraum peb Nyab Laj teb no na. Ces lawv kuj hais ua ntu zus thiab, ces lawv cov no thiaj li tuag tag nrho lawm. Tab sis tam sim no tseem tshuav uas tus puav na, tiam sis kuv tsis hais npe li, kuv tsis paub li thiab. Kuv lam muab hais ua dab neeg rau nej mloog ua kev lom zem xwb. Kuv kuj tsis paub thiab kuj tsis paub tseeb vim li cas thiab. Lawv cov ua luam tshuaj yaj yeeb los yog cov ua luam nees no na, lawv cov nyob rau teb chaws Los Tsuas tej mas lawv tias luam nees, tiam sis kuv mas kuv nyob rau teb chaws no ib txwm paub mas kuv hu ua tshuaj yaj yeeb xwb na. Ces lawv cov ua tshuaj yaj yeeb no kuj tuag lawm ob tug thiab na. Ces thaum uas lub sij hawm uas tsis tau tuag ntawd mas muaj yeej coob na, tiam sis ib txhia mas kuj khiav mus nyob rau teb chaws Los Tsuas lawm thiab. Ho ib co ces tus uas nws rov qab los nws mas ntes mus kaw nws thiaj rov qab los tua tub ceev xwm ntawd. Tus ntawd ces nws mus na, mus rau teb chaws Los Tsuas ces nws tsis paub ua neej nyob li ces nws thiaj li rov qab los rau teb chaws Nyab Laj, ces nws thiaj li mag ntes coj mus kaw. Ces lawv thiaj li rov qab tso nws los. Peb teb chaws Nyab Laj no mas lawv kaw lawv txawm tias yus ua txhaum loj tshaj plaws los lawv tsuas kaw li xyoo xwb, lawv tsis hais tias ib yam li lawv lwm lub teb chaws yuav tua pov tseg thiab na. Ces nws thiaj rov qab los tua tus tub ceev xwm ntawd, ces nkawd thiaj li tau tag sim neej los yog hais tias tau tso lub ntiaj teb no tseg rau xyoo 2018. Ces kuv zaj dab neeg no los kuj luv luv thiab xwb, es kuj los xaus li no thiab xwb. Txawm hais tias nej ib tsoom mloog sawv daws, nej mloog tas los thov nej ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog hais tias leej twg xav xa dab neeg tuaj rau kuv hais ua kev lom zem los kuj mus ntaus rau hauv ntawm kuv tus YouTube los yog kuv tus Facebook, ces nej mus sau hais tias Kob Nag Hlub Li Ntsa Yaj no ces pom kuv nyob rau hauv ces nej mam sau dab neeg tuaj rau kuv los tau. Ho yog kuv lub Zalo na, Zalo mas ntshe nej tej zaum nej ib co mas tsis paub na. Tiam sis yog tias cov nyob rau teb chaws Nyab Laj xwb ces lawv kuj paub tias Zalo yog dab tsi thiab. Kuv lub Zalo ces kuv hais lus Nyab Laj rau nej mloog xwb na, hais tias anh rất buồn vì anh không có người yêu no xwb na. Mas yog hais tias nej mus txog ntawm kuv lub Zalo ces nej sau li xwb ces tawm kuv nyob rau ntawd ces nej mam li sau ntaub ntawv tuaj rau kuv los yog hais tias sau dab neeg tuaj rau kuv hais los yeej tau. Kuv lus ces tsuas muaj ntsib nej li no thiab xwb. Txawm hais tias ib tsoom mloog sawv daws nej mloog tas los lwm zaus kuv tseem hais dua thiab. Thov nej pab like los yog pab li kem rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj lub dag lub zog hais rau nej mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua los yog tias saum YouTube no. Tom ntej no kuv kuj ua movie thiab, kuv kuj ua tau ob peb zaj movie thiab tiam sis mas kuv ua tau luv luv thiab xwb, kuj ua tau tsis zoo. Txawm tias tsis zoo los thov nej txhob thuam thiab. Tom ntej no kuv yuav tsum ua kom tau zoo tshaj plaws thiab na. Kuv lub hom phiaj mas yuav tsum ua kom tau movie zoo xwb. Mas yog hais tias nej leej twg yuav xav saib kuv cov movie no los kuj mus rau hauv YouTube sau hais tias Ntsa Yaj no xwb ces tawm kuv nyob hauv, nej mus saib tag nrho kuv tej dab neeg los yog tej movie nyob rau hauv. Yog hais tias nej leej twg xav ua phooj ywg rau kuv los hu tuaj rau kuv tus peb xov tooj ntawm no thiab. Kuv tus peb xov tooj kuv yeej tso nyob rau ntawm no na. Ces nej sau tuaj rau ntawm no ces nej hu tuaj rau kuv, xav nrog kuv ua kev phooj ywg los tau, xav tuaj koom nrog kuv ua movie los tau, los yog hais tias xav tuaj nrog kuv nyob ua si los tau. Kuv tsuas muaj lus li no xwb, nej ib tsoom mloog sawv daws, thov nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv mas hais lus mas hais ntau tshaj plaws na nej na. Kuv hais mas tej zaum nej ib txhia los nej kuj ntxub, nej kuj xav sau ntawv cem los kuj muaj. Nej ib txhia no nej xav tias nej nyiam nej sau ntawv qhuas los yeej muaj na. Tiam sis kuv yog ib tug me nyuam Hmoob txom txom nyem nyob pem toj siab xwb, txawm hais tias kuv lam tau lam hais dab neeg tej yam uas tsis zoo los nej sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv thiab kuv thiaj li paub kho kom tias yog no na. Thiab tsis tas li ntawd, tam sim no kuv tab tom kawm ntawv xwb, tsis yog hais tias kuv so ntawv los yog kuv kawm ntawv tiav lawm na. Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm. Hmo no los kuj yog ib hmo uas zoo siab tshaj plaws kuv thiaj li muab zaj dab neeg no hais rau nej mloog kev lom zem xwb. Txawm ib tsoom mloog sawv daws nej mloog tag los thov nej ho rov qab noj qab nyob zoo dua na. Kuv mas niaj hnub hais tias mloog tag los noj qab nyob zoo dua xwb no na. Tiam sis mas txawm tias tsis zoo los thov nej ho hlub hlub siab ntev mloog nej thiaj li paub hais tias txoj kev uas ua luam tshuaj yaj yeeb no zoo li cas. Txoj kev no mas ib txhia los yog hais tias lwm leej lwm tus lawv kuj xav ua thiab, tiam sis peb txoj kev ua li no ces yeej paub tias tsis zoo rau peb na. Yuav ua zoo ces yuav ntawm yus ntiag tug xwb thiaj li tau noj. Txhob ua li no, ua li no ces yog tias yus tsis muaj txoj moo ces yus tag sim neej ces yus muaj poj niam me nyuam thiab ces poj niam me nyuam txom nyem na. Yog tias nej ib tsoom mloog sawv daws los nej txhob ua li zaj dab neeg no na. Kuv yuav tsuas muaj ntsib nej li no xwb, thov nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau lwm zaj dab neeg dua. Xaus li no xwb, txawm tias kuv hais tau lus ntau tshaj plaws los thov nej zam ua txim rau kuv thiab na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, sib ntsib li no.